Ndangasekhaya wawundibonile, ngokuya ndandihamba nomntwana wawundibonile, ngokuya ndandilile sekhasi wawundibonile, sogqiba awandipha namanzi wawundibonile, ngokuya ndandigqitha ngasekhaya wawundibonile, ngokuya ndandihamba nomntwana wawundibonile, ngokuya ndandilile sekhasi wawundibonile, sogqiba awandipha namanzi wawundibonile, ngokuya ndandigqitha ngasekhaya wawundibonile, ngokuya ndandihamba nomntwana wawundibonile, ngokuya ndandilile sekhasi wawundibonile, sogqiba awandipha namanzi. Yo, upha ekhaya kafuna ndibona uthi zamzongola aphunyana, ungahluphi nohlupha ngoba sibona ngumolokazi wasekhaya lo wathethela amazwi kumahlaba kabuhlungu entliziyweni, akakhe ngiyachithachitha njengentsimbi zegqirha lawutshaba, kodwa usengekhukho uyakhulu wam unyana zamenzela apha imbeleko, umane sithi kum tata sawuya nini emakhaya, ndifuna ukuba makhulu notamkhulu, le nto mani bethuni iyandihlupha, kodwa uyayazi into yokumphulaphula umntwana uqhubekebele kuzalale uva xa ndibelisele umama wakhe ndisithi kumnandi kwelaa khaya ngeeholide zehlobo, ophofu oodaba bam abayazi uba ndandincutheka ndiphile ubomi lentshontsho ukuze lingadliwa ngukheshe, le nto yaziwa ndim nalo sisi, bava iingoma zam kunomathotholo banditsala umnxeba, bathi yiyo mntana kaBhulucula kabuhlungu kangaka wenza kushukwa amathuba phantsi komhlaba, akayekanga ukhulu uhlupho wam unyana, story of my life, ophofu nakuloo mama kakusekho bantu iintonga zawa wawundibonile ngoka ndandigqitha ngasekhaya kwandipha namanzi, wabe wena utshila-tshila ngechidam zekhaya, mna bethu lasisamxolele ngoba zange ndimenze nto, yazi unamphulaphula nentlahla unabazali nekhaya ibule loo nto, mna ndicofa ndibhaka ndime ngenqayi elangeni logqasa ngamandla ndiske ndibe ndindi njengomfundisi ongenabandla, uvephi yaphuphuma uyakhulu wam unyana, ngoku kungentsuku zatywala funeka ndigodukile ndizojongana njani naye, ngoku kungentsuku zatywala funeka ndigodukile ndizojongana njani naye, yeah. Wawundibonile ngokuya ndandigqitha ngasekhaya wawundibonile, ngokuya ndandihamba nomntwana wawundibonile, ngokuya ndandilile sekhasi wawundibonile, sogqiba awandipha namanzi wawundibonile, ngokuya ndandigqitha ngasekhaya wawundibonile, ngokuya ndandihamba nomntwana wawundibonile, ngokuya ndandilile sekhasi wawundibonile, sogqiba awandipha namanzi wawundibonile, ngokuya ndandigqitha ngasekhaya wawundibonile, ngokuya ndandihamba nomntwana wawundibonile, ngokuya ndandilile sekhasi wawundibonile, sogqiba awandipha namanzi. Yo, pha ekhaya kafuna ndibona uthi samsulihlavu ngekhe ndikuphe namanzi, inceba lendoda hlekwa liyabukwa, umolokazana wasekhaya kakuyena uyachitha kodwa usengekhukho, abakho abantwana bahleli kamnandi banekhaya, story of my life, mna kafuna ndibona wam unyana, kunzima icele nto ekhaya ndifuna ingxabano, kodwa ngonyaka zawugoba intsimbi zoqhawuka ubathana kugoso kaphukwayo ebusuka ndilale buthongo behlayo, ingathi utata kavuka labafila ingene ngumnyaka wasejika izinto, noxa nje bengathathi into engachonepeni, umzali wakho ngumzali wakho noba uphila njani na, ikhaya lakho likhaya lakho noba linjani na, akayeka kukhulu hlupho wam unyana, umane sithi kum tata ndifuna ugoduka ndikroba umakhulu emakhaya, ngoba nalapha ndihleli kizizalwane, noxa nje ukhonto ndihleli kamnandi, abaprofeta bathunyelwe kumntu nje ingqondo isabhidekile, ngiyakhetha ukunyakela inyana yam umke nomfula, wawundibonile ngoka ndandigqitha ngasekhaya ndilile sekhasi ndihamba nomntwana, oh umntwana kaZini ufuna udlala ndiyamnqanda, ndoyika bethu nagalela ityhefu etyeni, semncinci semnga kodwa mamelisa ubomi endiphilayo, ndikhumbula kwiminyaka eyadlulayo yayiphela iveki akhange ndiyifumane usuka phantsi kwempumla, ndingayixeli le nto ekhaya ngoba ndifuna ingxabano, andithume evenkileni noba imvula inetha isichotho, bashiyeke behleka bakhe abantwana, kodwa ukhona wayiqaphelayo uba ndahlukunyezwa, aze kum bethu ndandithuthuzele, kodwa ukhona wayiqaphelayo uba ndahlukunyezwa, aze kum bethu ndandithuthuzele, yeah.